Вӑрмансем, уй-хирсем, ҫырма-ҫатра, тӳремлӗх. Ҫакӑ вӑл – тӑван тавралӑх. Республикӑра чӑвашсемпе пӗрле вырӑссем, ирҫе-мӑкшӑсем, ҫармӑссем, тутарсем тата ытти халӑх ҫыннисем килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Чӑваш ҫӗрӗ сумлӑ та сӑваплӑ. Унтан пултаруллӑ ҫынсем мӗн авалтан нумай тухнӑ. Чылайӑшне республикӑра, Раҫҫейре кӑна мар, тӗнчере те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Паллӑ ҫынсем чӑваш халӑхӗн ят-сумне, наци, республика хӑватне ӳстереҫҫӗ. Сӑваплӑ ӗҫе ҫамрӑксем малалла тӑсаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче ытти халӑх ҫыннисем те пур. Непал каччи Дипендра Мани акӑ чӑваш эстрадин чӑн-чӑн артисчӗ пулса тӑчӗ. Ултӑ чӗлхе пӗлекенскер чӑвашла юрлама хӑвӑртах вӗреннӗ. Пӗрремӗш хут чӑваш сцени ҫине студентсен ҫуркуннинче тухнӑ. Куракансем ӑна тӳрех хапӑл туса йышӑннӑ. Пултарулӑхне ҫулсерен анлӑлатса, ӳстерсе пырать Дипендра Мани. Джимми, Сарӑ кайӑк, Шӑпа альбомсем кӑларнӑ. Хӑйӗн юррисемпе чӑвашсене малашне те савӑнтарма шантарать. Туспа ан пур-хатте, эпӗ санӑн сӑнлӑ. Ҫак ҫула ҫитсессӗнче ҫамрӑк ӑшлӑ тӑнлӑ. Ҫак ҫула ҫитсессӗнче ҫамрӑк ӑшлӑ тӑнлӑ. Эп юрататӑп тӗнчене. Чӑвашла нимӗҫсем те юрлаҫҫӗ. Ян Шредер, сӑмахран, Чулхулара иртнӗ чӗлхе фестивалӗнче чӑвашла юрӑ шӑрантарнӑ. Уява йӗркелекенсем ӑна тӳрех асӑрханӑ. Чӑваш Енре иртекен концертсене те час-часах хутшӑнать вӑл. Хаваслӑ юррисемпе савӑнтарать. Тата юрласан, чул кӗвӗ юратине свара хуманлансан. Уҫӑ та илемлӗ сасӑ – ҫут ҫанталӑк парни. Анчах пурне те памасть ҫав вӑл ӑна. Пултарулӑхӑн ҫӳлти картлашки ҫине хӑпарса ҫитнисем чӑннипех те телейлӗ. Вӗсен юррисене итлесе ҫӗр-ҫӗр ҫын хӑйӗн кӑмӑлне ҫӗклет, чунне илемлетет. Юлашки вӑхӑтра чӑваш халӑхӗ хушшинче Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ тутар хӗрӗн Фарида Файзуллина юрӑҫӑн тарӑн шухӑшлӑ юррисем сарӑлчӗҫ. 2012 ҫулта Шупашкара вӑл пӗрремӗш хут пирӗн пата студия звукозаписьне килчӗ. Мана питӗ килӗшрӗ вӑл, питӗ лӑпкӑ та хитре хӗрарӑм. Вот Фаридан тухрӗ ҫӗнӗ диск. Ҫавӑнта хальлӗхе ултӑ юрӑ кӗчӗ. Этем пурнӑҫӗнче мӗн пулса иртни пурте сӑлтавсӑрах пулмасть теҫҫӗ. Ӑнсӑртран пулакан япала мар. Фарида мӗн пӗчӗкрен ял ачисемпе чӑвашла, ашшӗ-амӑшӗпе тутарла калаҫнӑ. Шкулти предметсене вара вырӑсла вӗреннӗ. Виҫӗ чӗлхене те хисеплет. Фарида вӑл Патӑрьел районӗнче Красномайск ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш шкулӗнче вӗренсе тухнӑ. Ӗмӗрӗпех ӗнтӗ вӗсем икӗ чӗлхеллӗ, виҫӗ чӗлхеллӗ те калама пулать. Чӑваш чӗлхи, тутар чӗлхи хӑйӗн тӑван чӗлхипе тата вырӑс чӗлхипе. Виҫӗ чӗлхепе вӑл питӗ тӗрӗс калаҫать. Юррисене тутарла та, чӑвашла та юрласа ӳснӗ. Вӑл чӑвашӑн питӗ авалхи юрӑсене веҫех пӗлет. Унран эп тӗлӗнсе тӑратӑп. Ӗмӗр сакки сарлака юрра вӑл юрлать. Чӑваш поэчӗсемпе питӗ интересленет, пурне те пӗлет. Шкулта мӗн вӗреннӗ, чӑваш сӑввисене, чӑваш поэчӗн сӑввисене вӑл веҫех халь те пулин вӑл пурне те астӑвать. Урамма уҫӑлса ҫӳреме тухатпӑр та вара вӑл ҫул тӑрӑшшӗпе юрӑсем юрласа ҫӳрет. Фарида юрӑ-кӗвӗпе туслӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Ашшӗ купӑс калама, амӑшӗ юрлама юратнӑ. Унӑн йӗкӗреш хӑраххи Флера та музыкӑна ҫав тери кӑмӑллать. Пӗртӑванӗ валли сӑвӑсем хайлать, кӗвӗ ҫырать. Фарида хальхи вӑхӑтра ытларах Хусанта пурӑнать. Апла пулин те тӑван тӑрӑхне манмасть. Унта таврӑнмассерен ачалӑхне аса илет. Хӑйӗн ялне халалланӑ юрра шӑрантарать. Васкаса утатӑп тӑрӑх, таврӑнатӑп савнӑ ялӑма. Килӗм машинче пулманшӑн тӑтӑш, айӑплӑ туятӑп халь хама. Таврана сӑнатӑп та эп акӑ, ытарми хитре тӑван кӗтес. Укӑлча умне чӗнет сукмакӑм, сывӑ-и ял-йышӑм ман килес. Халиччен Фарида икӗ альбом кӑларнӑ. Унти чылай сӑвва Валерий Раштав, Василий Шихранов тата Альбина Юрату ҫырнӑ. Вӑл ҫырать юррисене чӑвашла халь юрлакан юррисене Валерий Раштав сӑвӑҫӑпа пӗрле ҫырнӑ. Альбина Юрату пирки та калас килет. Унпа тоже вӗсем пӗрле ӗҫлеҫҫӗ, ҫырнӑ ик-виҫ юрӑ пур пӗлетсем. Фаридан Чӑваш Енре туссем сахал мар. Залив Биксалин композитор ӑна чӑваш хӗрӗпе Вера Соловьевӑпа паллаштарнӑ. Шӑпах вӑл ӑна Валерий Раштавпа пӗрле ӗҫлеме сӗннӗ те. Фарида, Фаридан пӗрремӗш дискӗ «Аван Иман килес». Как бы чӑваша пӗрремӗш хут ӗнтӗ вӑл килет хӑйӗн юррисемпе. Питӗ илемлӗ юрӑсем ҫак дискра. Иккӗмӗш дискӗ Фарида чӑваш халӑхне калать «Парнелетӗп сире юрату». Ҫакӑнта вара питӗ нумай чӑваш юррисем кӗчӗҫ. Тутарла та кунта пур диск юррисем. Тата вырӑс юррисем те пур. ЮНЕСКО чӑваш чӗлхине пӗтекенсен шутне кӗртни те пӑшӑрхантарать Фаридана. Ҫавӑнпа хӑй чӑвашла юрлани чӗлхе малашлӑхӗшӗн усӑллӑ пултӑрччӗ тесе тӑрӑшать. Эстрада концерчӗсем нумай республикӑра, хулара, уйрӑмах Шупашкарта. Ҫавӑнпа та вӗсем, вот пирӗн республикӑра пурӑнакан тутарсем, Вӗсем тоже пирӗн пурнӑҫран уйрӑлса каясшӑн мар, пирӗнпе пӗрле пурӑнасшӑн, пирӗн культура акцисенче хутшӑнасшӑн. Ҫавӑн пирки вӗсем час-часах чӑваш юррисем юрлаҫҫӗ, чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Вӗт нумай вӗсем чӑвашла пурте тенӗ пекех пӗлеҫҫӗ пирӗн патра пурӑнаканнисем. Ҫавӑнпа вӗсене ӗнтӗ пирӗн халӑх культурине кӗме йывӑр мар. Тепӗр тӗрлӗ каласан вӗт тутарсемпе чӑвашсем Пӗр кӑкран тухнӑ халӑх вӗт-ха эпир. Вӗсем каярахпа анчах тӗллен тӗн илни пирки урӑлса кайнӑ юнӗпин пӗр пӗр юн теес пек ӗнтӗ. Ҫавӑн те вӑл халь палӑрать мӗншӗн халӑх вӗренсе, ӗненсе пырать, вӗренсе пырать, хамӑн историпе паллашнӑ пирки, хамӑн кӑксе пулнӑ пирки, ҫавӑнпа та вӑл ҫав тутарсем чӑвашла юрланчен ним тӗлӗнмелли те ҫук. Чӑваш Енре Тутарстанра ҫуралса ӳснӗ Раниф Вахитова та лайӑх пӗлеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл Шупашкарта пурӑнать. Чӑвашла калаҫма, юрлама вӗренет. Хӑйӗн юррисемпе республикӑра пурӑнакансене час-часах савӑнтарать. Раниф Вахитов репертуарӗнче 300 ытла юрӑ. Ытларах халӑх юррисене кӑмӑллать. Тутарла тата чӑвашла ҫеҫ мар, итальянла, турккӑлла, акӑлчанла, вырӑсла та юрлать. Малашне китайла та вӗренесшӗн. Раниф Вахитов вӑл пирӗн пата студине пычӗ. Вӑл вӗт-ха тутар. Пирӗн Залив Рекорд студинче тутар ачи тоже ӗҫлет, Залив Биксалин. Ҫавӑнпа таҫта илтнӗ те ӗнтӗ вӑл студинче Залив тутар ачи ӗҫлет тесе. Пирӗн пата килнӗ. Вара унта эпир ун паллашса карӑмӑр та ҫывӑхлантӑмӑр. Вӑл чӑваша куҫса килни ҫинчен пӗлтерчӗ пире. Чӑваш артисчӗсемпе ҫуммӑн ӗҫлес тенине пӗлтерчӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна хӑш-пӗр артистсемпе паллаштартӑмӑр, мӗнле сцена ҫине тухмаллине, мӗнле юрӑсемпе тухма юрать, ҫавна пӗлтертӗмӗр ӗнтӗ, ҫавӑн ҫинчен калаҫрӑмӑр кӗскен. Вара вӑл чӑваш юрӑсемпе интересленме пуҫларӗ, чӑваш юрӑсене юрлама пуҫларӗ. Чӑваш Енре сахал мар тутар пурӑнать. Йышӗпе вӗсем республикӑра виҫҫӗмӗш вырӑнта. Чӑвашсем те Тутарстанра виҫҫӗмӗш. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче мӑсӑльмансен уявӗсене анлӑ ирттереҫҫӗ. Чӑвашсен те йӑли-йӗрки нумай, вӗсене тутарсем хисеплеҫҫӗ. Хӑйсен тӑрӑхӗнче хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Пӗрлехи уявсем халӑхсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме пулӑшаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланса, килӗштерсе пурӑнма хистеҫҫӗ. Тутар. Республикине кайнӑ чухне яланах чӑваш юррисемсӗр пуҫсӑр яланах пирӗн репертуарта тутар юррисемпе ташшисем те пур. Мӗншӗн тесен концертсем лайӑх иртеҫҫӗ, хӑшне вара калаҫҫӗ тутар администрацисем та ялсенче те пыраҫҫӗ. Эсир кунта ӗҫлетӗр, пин пата та пырса концерт парӑр-ха теҫҫӗ. Вара пыратпӑр, обязательно концерт парсах вара прозам валли та. Уйрӑмах ҫуркунне юрӑпа ташӑ уявӗсем пулнӑ чухне, акатуйсем пулнӑ чухне ведь район центрӗнче унта тем тӗрлӗ халӑх та пурӑнать. Вара эпир яланах вӗсем пире чӗнсереҫҫӗ акӑ миҫе ҫул харӑс Нурлата кайса килтӗмӗр вӗсен акатуйне, сабантуйне вӗсем малтан каласа кураҫҫӗ. Вот пирӗн пата чӑваш ансамблӗ уйрӑмах килӗр, сире ҫавӑн пек тӑватпӑр, ун пек япаласем кирлӗ пире, кун пек кирлӗ. Вара яланах вот темиҫе раз та ҫав июнь вӗҫӗнче кайса килтӗмӗр. Паллах, конечно, паллах ӗнтӗ пирӗн чӑваш юрӑҫисем те ҫавна вӗсене хисеплесе ӑна хӑйсен репертуарӗнче вӑн Иван Иванович Христофоров яланах тутарла юрлать. Пирӗн ансамбль солисткӑсем Рена Грачева та, Люда Семенова та вӗсен яланах репертуарта тутар юррисем пур. Вот ҫав ӗнтӗ вӑл пӗр-пӗр халӑхӑн культурине хисеплени пулать те ҫавна уйрӑмах вӑл ҫавӑн пек сцена ҫине юрласа парсан вӑл халӑхӑн чун кӑмӑлӗ паллах улшӑнса каять. Вӑл капла юрлани вӑл тем тейӗпӗр, а капла ҫапла конкретлӑ примерпа вӗсен культурине хисеплени кӑтартсан сцена ҫинчен вӑл яланах халӑх чунӗнче юлать вара. Хальхи вӑхӑтра тӗрлӗ наци ҫынни пӗр ҫемьене чӑмӑртанни никама та тӗлӗнтермест. Юратсан савни урӑх халӑх ывӑл-хӗрӗ пулни те, вӑл ют тӗне ӗненни те чӑрмав кӳмест. Чи кирли ҫемьере ӑнланулӑх пулни. Манӑн хӗр юлташ тӗслӗхрен тутар каччине качча тухнӑ вӑл. Вӗсем патне эпир хальте паянхи кун та ҫемьесемпе хутшӑнатпӑр. Мӗнле калас, ну вӗсем чӑвашра пурӑннӑ пирки пирӗн пекрех тесе калас килет. Ытлашши уйрӑлса тӑрмаҫҫӗ. Чӑвашла калаҫаҫ пирӗнпе. Чӑваш тӗслӗхрен чӑваш чӗлхине вӗсем тиркемеҫҫӗ. Вырӑсла та калаҫма пултаратпӑр, чӑвашла та хӑйсем хушшинче тутарла калаҫаҫ ӗнтӗ паллах. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн ташӑҫисем Наильпе Наталья Мингазовсем те темиҫе ҫул пӗрле. Вӗсен ҫемйинче юратупа шанчӑклӑх, килӗшӳпе туслӑх хуҫаланать. Мӑсӑльмансен те, православи тӗне ӗненекенсен йӑли-йӗркисене те хисеплеҫҫӗ. Тутар-и, чӑваш-и пайламаҫҫӗ. Ҫынна телейлӗ пулма нимӗн те чӑрмав кӳмест тесе шутлаҫҫӗ. Расна тӗнпе йӑла-йӗрке пушшех те. Юрӑпа ташӑ пӗрлештернӗ вӗсене. Паллах, пирӗн чӑваш ансамблӗ вӑл чӑвашсене анчах тӑмасть. Пирӗн унта вырӑссем те нумай, украинцсем те, паллах, тутарсем те пур. Вот малтан Алимовсем ҫемйипех ӗҫлетчӗҫ, халь те пиҫсе тухрӗҫ. Унтан вӑл халь пирӗн Чӑваш Республикин тавӑҫ артистки Маша Нурлы вӑл та тутар хӗрачи. Вӑл халь те вӑл 25 ҫул яхӑн пирӗн патра ӗҫлет. Халь те ансамбльте Наиль Мингазов питӗ чаплӑ каччӑ, илемлӗ каччӑ, ӗҫлет нумай. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗсем час-часах республика тулашне тухса ҫӳреҫҫӗ. Нумаях пулмасть Хусанта иртнӗ искусствӑсен фестивалӗнчен таврӑннӑ. Тутарсем ӑна филармониада теҫҫӗ. 2008-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Кӑҫал унта чӑвашсене те йыхравланӑ. Тутарстанри тӗп хулара эпир пулманни 30 ҫула яхӑн теспет. Юлашки хут 1986 ҫулта чӑвашсен культурӑпа искусство кунӗсем пулнӑ чухне пулнӑччӗ. Паллах, эпир республикинче час-часах пулатпӑр, унти чӑваш ялӗсенче пирӗн пӗчӗк группӑсем тухсах ҫӳреҫҫӗ ушкӑнсем. Анчах та хулинче ҫакӑн пек пысӑк составпа нумайран пулманччӗ. Тата ӗнтӗ ку Тутар патшалӑх филармонийӗ пысӑк фестиваль ирттерни пирки ку ӗнтӗ питӗ статуслӑ япала пулса тухрӗ. Чата ку пирӗн чӑвашсемпе тутарсен туслӑх каҫӗ пулчӗ тесен те йӑнӑш пулмасть. Мӗншӗн тесен пирӗнпе пӗрле вӗсен хӑйсен филармонинчи тутар фольклор ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Эпир пӗрмӗш пайӗнче, вӗсем иккӗмӗш пайӗнче. Юлашкинчен вара концерт вӗҫӗнче пӗрле юрларӑмӑр, пӗрле ташларӑмӑр. Филармонинче эп хам 25 ҫул ӗҫлеп. Филармонинче пӗрремӗш хут пултӑмӑр эпир Тутарта. Ну, эп тӗслӗхрен пӗрремӗш хут пулса куртӑм. Ҫав тери илемлӗ вӗсен ҫурчӗ. Залӗ те ҫав тери илемлӗ. Ҫав тери вӑйлӑ йышӑнчӗҫ пире. Ну, хамӑр та тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр. Мӗнле калас, тахҫан та пӗрре тухсассӑн яваплӑх тата пысӑкрах темелле. Хамӑра тутар халӑхне тӑрӑшсарах кӑтартрӑмӑр, наверное. Ҫавӑнпа та питӗ тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кашни номерех пире ӑсатса ярса ҫын пек сцена ҫине кӗтсе. Халӑхсем хушшинчи филармониада фестивале кӑҫал Тутар патшалӑх филармонийӗ 75 ҫул тутарнине халалланӑ. Классика, джаз, эстрада, фольклор жанрӗсемпе пурӗ сакӑр концерт йӗркеленӗ тутарсем. Унта хутшӑнакансен йышӗ кӑҫал самаях ӳснӗ. Ют ҫӗршыв артисчӗсем те килме кӑмӑл тунӑ. Ик уйӑх малтанах уже каласа хурса пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн те хатӗрлесе программине те малтан ярса патӑмӑр. Унта мӗнле костюмсене пулатӑр, мӗнле сцене йӗркелемелле, мӗнле илемлетмелле. Эпир те илсе карӑмӑр ӗнтӗ мӗнле сцена йӗркелет. Усам хӑйсенчен стиль тутар филармонийӗнче, усам вара хӑйне майлӑ пин концертсене кулиссӑсене задниксе хӑйсем тӗрлӗ йӗркелесе пычӗҫ. Питӗ часто питӗ хатӗрленнӗ фестиваль ирттерме. Пенсер пуҫрӗнчен тавӑн Самаран ВОС Атӑлҫи вырӑс халӑх хор те килет, Вивальди оркестр та килет. Унтан Мускавран Мадригал коллектив вӑл ӗнтӗ ӗлӗкхи. Классика халявсене янӑратаканскер. Вӗсем питӗ интереслӗ программӑсем тунӑ. Унта джазпа мӗн унтан леш Испани коллективӗсем ну, тем те тума ӗлкӗрнӗ. Ҫак пӗр 10 кун енне пыракан фестиваль. Эпир, паллах, вӗсен коллективӗ пӗрле уҫрӑмӑр ҫак фестивале. Ҫав тери килӗшрӗ ҫакӑн пек фестивальсене тухса ҫӳрени, ытти коллективсем тӗслӗхрен мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, вот ҫавсене эпир питӗ тимлӗн юрӑҫсем кӑна мар, пирӗн ташлаканӗсем те пурте вӗсен репетицине кулиссӑна тухса пӑхса тӑртӑмӑр пире. Мӗнле калас, пире урӑх енне кӑтартать, ҫынсем мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, пирӗн мӗнле пулмалла малашне. Ҫавах вӗренмелле пирӗн пӗр-пӗринчен. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн солистки Рена Грачева тутарсен кӗввисем пирӗннинчен чылай уйрӑлса тӑраҫҫӗ тесе шутлать. Ҫавӑнпа ку ӑсталӑха туптама сахал мар тӑрӑшмалла тет вӑл. Кӗвӗсем пирки илсессӗн, чӑнах та тутар юррисене юрлама йывӑртарах. Вӗсен мӗнле калас, хуҫӑкӗ, авӑнчӑкӗсем ҫав тери нумай юрӑсенче. Пирӗн вӑрӑммӑнрах, тӑссӑнрах юрлап пӗр тӑсса юрламалли юрӑсем пирӗн хурлӑхлӑрах та, савӑнӑҫлисем те, мӗнле калас, татӑклӑн-татӑклӑн юрӑ пирӗн. Вӗсен вара авӑнчӑк кукӑр-макӑр, кукӑр-макӑр унта-кунта кӗрсе тухмалла. Эп хам ну, тутар юррине вӗреннӗ-ха эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн Тутар республикисенче пулнӑ чухне, паллах, тутарла юрӑсем те ыйтаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашни пирӗн юрӑҫех вӗренме тӑрӑшать. Солистсен репертуарӗнче кашнинех пур пирӗн тутар юррисем. Ну, ман шухӑшпа, хам чӑваш пулнӑран чӑваш юррисем ҫӑмӑлтарах пек туйӑнаҫҫӗ мана. Пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑннине нимӗн те ҫитмест. Чи пахи тӗрлӗ халӑх ҫынни пӗр-пӗрин йӑли-йӗркине, чӗлхине тӗшмӗртме тӑрӑшни. Ытти халӑх ҫынни чӑваш чӗлхипе кӑсӑкланни пире, чӑвашсене, тӑван чӗлхене упраса хӑварма хавхалантартӑрччӗ.